Yo, WhatsApp guys, masih dengan Diva Apes ini. Oke lanjut. Oke, di konten kali ini guys aku mau membuat konten nggak pakai knalpot dan ntar aku nyalain suaranya gimana. Ini aku buat konten habis membuat konten yang pakai knalpot plaron itu. Tapi kalian belum subscribe dan pasti subscribe dulu guys. Oke, kita langsung coba nyalain nggak pakai knalpot. Let's go guys. Antar gimana tadi aku habis buat konten ini, konten masukin pakai knalpot peralon ini guys. Aduh, aku udah capek sekali ini karena ini kontennya tadi tuh sampai aku nggak kuat sampai mau mutah ini kontennya karena pelaronnya meleleh dan apa itu ya guys, pokoknya meleleh kan pelaron kalau sama panas itu meleleh ya. Nah, dan ini aku cuma mau buat konten lagi guys, mau buat konten knalpotnya itu aku pasangin terus aku sambung pakai knalpot itu atau pakai pelaron yang besar gitu, ntar tadinya panjang kan. Nah kalau di situ pasti nggak meleleh soalnya langsung masuk banyak ke sini guys. Nah, tapi kalian juga terus support channelku, oke? Tinggal kita langsung nyalain guys. Let's go. Ini gimana ya guys? Tadi takut ini guys soalnya suaranya kayaknya apa itu kencang, ini keras. Oke, tinggal kita nyalain.
suaranya dari sini ya guys. Oke. Oke guys, kalian sudah lihat kan guys, ini konten nggak pakai knalpot, suaranya ngautuk gila, menggila sekali. Kalian jangan lupa di subscribe dan nyalakan loncengnya, oke? Oke.